Nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov saib sawv daws txhua tus nawb. Tag kis no rov qab los ntsib nej dua rau lub sij hawm tshiab os. Kuv yuav coj nej sawv daws mus saib seb ob hnub no kuv tej me dov zaub txhwb kuv cog cog tas ob hnub tag los ntawd puas tau tuaj nawb yom. Pas ntawm no ces yog kuv pas qij os, pas qij no ces tej zaum nws yuav tuaj qeeb me ntsis na. Los mus saib pas zaub txhwb los tej zaum tsis tau tuaj thiab. Zaub txhwb ces nws tuaj me ntsis qeeb ces ob hnub kuv muab tseb tag ces kuv tus aib cov nquab los muab khawv khawv ces no kuv nyuam qhuav rov qab muab cov zaub txhwb nyiaj noob tseb rau, ces ntshe yuav ntev zog mas tuaj, cov dos ces twb tuaj tuaj na. Cov dos ces twb pib tshwm li no. Cov dos ces pib tshwm ntsuab vog li no cov phooj ywg sawv daws. Tab sis kuv niag xov tooj tsis tshua pom, tsis tshua pom, txiv tshiab pes tsawg, pom niag dab play no xwb. Koj lub tsho koj yog tsho tshiab los tsho qub? Tsho tshiab. Es koj da dej thaum twg mas? Yog pas tag, hais ntawd, lub qub tsho tshiab lub nraum kuv ntawd, lub nraum koj ntuag thiab zoo li tsho qub xwb. Hais ntawd, kuv twb hais tag na. Es twb da ntev ntev no ne, ib pliag pais da dej dua na, tsw tsw ntxhiab thiab. Koj cub tsho koj twb zoo muab ntxhua na. Sov sov, ob peb hnub no tsam kub kub sov sov lawm. Ib hnub ob hnub yuav tsum tsis da kiag los ib ob hnub yuav tsum da ib zaug dej thiaj tsis muaj mob, koj puas hnov? Ib pliag ces me coj koj mus da dej na. Cov phooj ywg sawv daws, kuv tus noob xais los yog kuv tus me nus no ces nws yuav xiam hlwb raws li qhov nej pom no na. Nws twb tsis da dej ntev ntev no los nws ntsia tias nws nyuam qhuav da dej tag, nws tej khaub ncaws ntawd twb ntsuj ntsuj kauv twb qub qub los nws ntsia tias yog khaub ncaws tshiab, tsho tshiab, ris tshiab xwb no. Es lam muab tsom me ntsis me ntsis li no rau nej cov phooj cov ywg cov saib, nej thiaj tau pom thiab paub hais tias kuv tus nus ntxawg no ces nws xiam xiam hlwb los yog tias nws zoo li cas no na. Sawv daws nrog kuv hlub nws thiab. Kuv tus me nus no ces luag tej pom tus txawj xav ces ntshe yuav nrog yus hlub hlub tsis txawj tag, es tus tsis txawj xav ces ntshe yuav ntshai, ntshai yus nrog tib si os lawm. Lub neej no ces yus xav tias ntshe yog yus txoj hmoo, sawv daws txoj hmoo yeej phem phem yeej los zoo li no, kav liam puas chawj xwb os. Yog yus yuav muab xav mus xav los ces tu siab, nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li na. Yus nim xav kom nws rov qab los feeb meej li qub es txawj los tu nws tus kheej, es txawj los ua no pab tej hlob tej yau es kom kuv nim tsis muaj pes tsawg leej nus, kuv muaj ob tug me nus xwb, ib tug ces yog tus nus hlob, tam sim no muaj nyab nrog peb nyob no, ib tug ces yog tus nus ntxawg no xwb na. Nim muaj ob tug zoo nkaus ob tug ntseeb xwb, nim xav kom ob leeg ntse ntsuav, ua tau noj tau ib yam nkaus, tus hlob los kom hlub tus yau, tus yau los kom txawj hlub txawj pab tus hlob. Tsis muaj pes tsawg leej, muaj ob tug me nkaus ob tug me ntseeb xwb os lawm. Cas nws nim tau txoj hmoov phem phem es nim los ua lub neej zoo li no, xyov lub neej tom ntej yuav xaus li cas. Es nim xiam xiam hlwb thiab tsis txawj tu tus kheej, tsis txawj ua ib yam dab tsi li no. Nim tsis muaj neeg xav hlub xav ntsia. Tsis pom qab xyov lub neej tom ntej yuav xaus li cas li. Koj puas xav pes tham hluas nkauj, koj puas xav tau ib lub xov tooj? Koj puas xav tau? Vwm xwb. Es koj tsis ntshai lub xov tooj, koj tsis xav pes tham hluas nkauj, tsis xav yuav poj niam los? Los hais rau Aib Muas. Es lawv cem cem yus, yus tsis paub tu siab li los me ntxawg? Los, Aib lawv cem cem yus, lawv tsis xav hlub yus los yus tsis paub tu siab li los? Koj hais rau Aib Muas. Es koj paub kuv yog leej twg mas? Los, es koj paub kuv lub npe hu cas thiab kuv yog leej twg lawm? Los, koj paub kuv lub npe hu cas kuv yog leej twg os? Kuv puas yog koj tus muam? Es kuv hu cas? Koj paub tam sim no kuv lub npe hu cas? Ha? Kuv yog Phauj Hli. Es kuv yog Noob lawv tus Phauj Hli ne, koj hu kuv Phauj Hli dab tsi na? Kuv yog koj tus Aib Muas na. Koj tsis nco qab los? Txij li thaum nws xiam xiam lwb los no ces kuv tsis hnov nws hu kuv niam ib zaug hu niam los yog hu me. Thaum twg nws yuav los taij mov noj ces nws tsuas hais tias hais ib qho mov kuv noj no xwb. Nws tsis txawj hais tias niam hais mov kuv noj los yog tias me hais ib qho mov kuv noj. Nws tsis txawj hais li os lawm. Thiab nws xyov nws puas paub tias yus yog leej twg li os, nws yeej tsis paub hu yus lub npe, tsis paub hais lus rau yus li os. Noj tshais tag ces me coj koj mus da dej kom ntxhua koj tej khaub ncaws koj kom huv si na. Es yus lub txaj thiaj tsis tsw tsw ntxhiab, yus thiaj tsis muaj mob, koj puas hnov? Ne, khaub ncaws ntev ntev, koj hnav ntev ntev koj tsis da dej tsis ntxhua khaub ncaws ces khaub ncaws tsw tsw ntxhiab lawm. Plaub hau ntev ntev tsis zawv plaub hau, plaub hau los tsw tsw kauv nplaum nplaum thiab, ces tsis tau txiav plaub hau thiab, khaub ncaws los tsis tau ntxhua, tsis tau da dej. Ces mus da dej mus ntxhua khaub ncaws thiab, Aib Vam coj koj mus txiav plaub hau, koj puas hnov? Tab sis da dej kom tsw tsw qab mam mus txiav plaub hau, koj puas hnov? Koj hais kom nws mus da dej ces nws yeej tsis kam li, thaum twg yuav mus da dej ces yeej yog kuv niam muab nws yuam yeej yuam swb muab cab cuag cab tsis mus nws thiaj mus, yog yuav kom nws mus zoo zoo mus da dej ces nws yeej tsis kam mus da dej li. Tsis pom zoo nraug los? Tub tias tub tsis tau txiav plaub hau, tub thiaj tsis zoo nraug, yog txiav plaub hau tas ces yeej pom zoo nraug no. Koj tsis xav kom koj ua tus me tsw qab ntxiag es rov qab los feeb meej no, yuav ib lub xov tooj rau koj pais tham hluas nkauj thiab ua cob xub ntxiag kom Aib Vam lawv thiaj xav hlub koj los? Koj tsis xav li ntawd los? Tu yus tus kheej kom du lug tsw qab ntxiag, tej thaum Aib Muam mob mob ko taw, Aib Muam ua tsis tau qhov twg los Aib Muam tias koj ua qhov no, koj pab kuv ua qhov no no los sawv tsees mus pab ua qhov no qhov no no. Es yuav ib tug poj niam es kom tom ntej no yus thiaj tsis txom nyem, tsam es lawv tsis hlub yus ne, yuav cas mas? Koj tsis paub tu siab los? Thaum no xav ne ces nws xiam hlwb no ces tej thaum ces nws pheej los nyiag los muab tej riam tej ub tej no tej chais tej puag tsheej nyuag tsuas, ho sau tej khob haus dej tej tshaaj nyuag tsuav coj mus rau saum txaj coj mus puag pw. Ho peb tej khau tej ces nws yeej los nqa tshaaj niag tsuav khau coj mus puag pw saum txaj. Es nws ua li ntawd ces tej thaum ces nws mus muab kuv tus nus hlob lawv tej tshuaj rau plaub hau nchuav pov tseg, peb tej xas lais tej ntxuav tais diav los tej thaum peb tsis nco qab pom ces nws mus muab coj mus nchuav pov tseg tag. Ces tej thaum ces ua rau kuv tus aib lawv muaj npau taws rau nws kawg li thiab os. Es nim no nws tsis xav kom zoo li ntawd, xav kom nws txhob zoo li ntawd kom sawv daws hlub nws thiab. Kuv txiv nws tso peb tseg ntev ntev lawm, tsis muaj txiv lawm thiab. Ua li no ces tej thaum ces hlub hlub nws, tej thaum ces tus niam npau npau taws rau nws los niam npau taws tag los tag li ntawd xwb, niam pab tsis tau dab tsi os lawm. No ces yog kuv tus niam hluas thiab os. Noj mov tsuag yuav muab tais diav nrab nab ntxuav. Tus no ces niam mus tsis tau kev, tus no ces ho tsis xiam hlwb li tus ntawd, tab sis tus no ces ho niam ua tsis tau, mus tsis tau kev thiab. Kuv neej ces muaj kev nyuaj siab kev tu siab ntau tsav ntau yam, tej thaum ces yus twb cia yuav xiam hlwb nrog lawv li thiab cov phooj ywg sawv daws. Thaij peb tus me ntxhais, me ntxhais, cas koj ntsej muag ces muaj cuag tus maum plis xwb, qhia kuv saib. Qhia kuv cas koj ntsej muag zoo koj. Ua pob tsi os? Tus me ntxhais, tus me ntxhais Yis Nrais nws ua cov pob qhua dej thoob plaws nws ib ce rau nws tej ntsej muag. Lawv cov nus muag ces ua txhua tus li, tshuav tus me ab me me aiv xwb. Sim nab yog tus, peb tus me tub ntxawg, tus me tub ntxawg yog tus ua thib ib ces sim nab ua thib ob, tab sis nkawd twb zoo lawm ho me ntxhais yog tus ua tom qab ces nws tseem, peb tseem pleev tshuaj no rau nws ntsej muag ces nws tseem ceb ceb muag na thiab cov pob ces tseem sawv pawg lug cuag lwm dej rau nws ntsej muag tej tes taw ib ce tej ua thoob plaws puas yog me ntxhais? Es muab tshuaj pleev rau nws thiaj ceb ceb muag li no. Hnub no ua cov pob no noj tsis tau dab tsi li ces haj yam me aiv thiab me ntxhais. Nws zoo tsuag tsuag na. Zoo tsuag tsuag, coj nej mus nce roob os na. Tig los no saib, tig no no thiaj pom koj ceb ceb muag ho. Nws ua tus maum plis xwb os. Koj cov pob puas mob me ntxhais? Tsis mob los? Tsis chob thiab los? Tej thaum thiaj chob. Ces tsis mob li. Tsis mob tsis khaus. Tsis khaus thiab. Khaus tab sis yeej tsis khaus heev kom yus nyob tsis tau los? Koj puas muab khawb li? Tsis khawb, txhob muab khawb na, muab khawb tsam pliag ua kev txhav na. Ntsej noj mov tsuag yuav muab cov tais diav mus rau Aib Nab ntxuav kom Aib Nab ntxuav tais diav, Aib Nab txhob mus kos kos xov tooj no na. Ok, kuv coj nej los saib kuv tus nus xiam hlwb no nws lub chav pw los yog nws lub txaj na. Lawv nej saib seb nej puas nrog kuv hlub nws os. Nws lub txaj lub chaw nws zoo li no. Hlub hlub nws yuav tej me vij tsam los dai rau nws, yuav pam los pua rau nws, yuav taub hau ncoo los rau nws pw los nws muab tej vij tsam tej dua tag, ho tej pam los nws muab yaws pov tseg tag. Ho koj muab taub hau ncoo rau zoo rau nws los nws muab, nws tsis rau li mas nws pw ua lwj ua liam ho. Nws tej khau ces nws rau kiag los li no ces nws pw los nws rau khau li no pw kiag. Nws sau tej me tsuas khob tej ub tej no coj los teeb pawg lug rau saum txaj no. Es muab yees yees rau nej pom nej thiaj ntseeg tias kuv tus me nus nws yeej xiam xiam hlwb tiag. Es txom txom nyem lub siab lub ntsws nyuaj nyuaj siab tshaj plaws li. Tsis yog kuv lam hais rau nej na. Koj los hais lus rau nws ces nws luag nyuj nyab. Tej txawm muab cem npaum cas los ntshe yuav tsis paub tu siab. Tej khaub ncaws los hnav tsheej hli los tsis paub ntxhua, koj tsis hais tias kom hle khaub ncaws mus ntxhua, tsis muab yuam cuag li cab tshis rau hauv dej ces nws yeej tsis kam hle nws tej khaub ncaws ntawd ntxhua, yeej tsis kam mus da dej. Tej thaum ces nws sau tej niag tsuas khau, muab peb cov khau sau tag nrho coj los teeb pawg lug tim no ho. Peb tsis saib zoo ces nws yeej nqa riam tsheej tsuag riam los nqa tej me txuas coj los tso pawg lug rau tej phab ntsa tej txaj no. Peb cov riam twg tsau thiab riam ua hauj lwm ces yeej nrhiav tas li tas li tas li thiab yeej zais ntshis. Tej me nruas phoo xauv qhov rooj los yeej zais ntshis xwb, yog koj tsis zais tsis khaws kom zoo ces nws yeej tab los muab tas li tas li tas li xwb os lawm. Txhawj txhawj lub neej tom ntej xyov yuav cob cuab li cas, xyov yuav xaus li cas li os. Lub neej no ces txhob xav xwb, yus tus kheej los nws nim txhawj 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 nyuaj nyuaj siab tsis txawj tag. Ho tej yau no los haj yam yog ib txoj kev txhawj loj tshaj plaws rau yus thiab. Nim tsis muaj leej txiv los nres nroo, yuav los ntaus thawj hlo hais tias yuav nrhiav txoj hau kev kho nws li cas. Nim tsis muaj leej txiv kom kho los tswj, es nim muaj ob kwv tij zoo nkaus ob me kwv tij ntsuag, ob lub tug me ntseeb xwb los ib tug es nim tsis zoo xwb ib tug. Ntshe tus hlob los nim tsis xav hlub tus yau, tsis xav muaj tus yau. Tus yau los ntshe nim tsis paub hais tias kuv muaj ib tug aib muaj ib tug tij. Es tus hlob ua yam dab tsi los nim tsis paub los ces tes los pab. Ho tus yau los nim zoo li no ces tus hlob twb tsis xav muaj tsis xav hlub tsis xav pab. Es yus yeej ntshaw tias yus ib txhia yus tsis muaj pes tsawg leej. Xav kom sawv daws zoo ib yam es sawv daws sib sib hlub. Lub neej no ces txhob muab tham txhob muab xav xwb, tu tu siab tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv tus noob xais no ces nws pib xiam hlwb puag xyoo 2012 2013 ntawd los lawm. Thaum nws pib xiam hlwb ces tsaus ntuj tsaus teb nti los nws tseem khiav mus rau puag tim tej roob es peb ces mus nrhiav nrhiav. Ho muaj tej thaum ces nws khiav mus rau puag tim tej nroog tej zos nplog tej, peb mus nrhiav tsis tau ces tsheej hmo kaj ntug nws mam los. Muaj ib zaug nws mus ntshe nplog xav tias nws yog tub sab, nplog muab nws ntaus sab es peb nrhiav tsis tau nws li. Nws mus ib hmo kaj ntug nws mam li rov qab los. Txij li ntawd los ces peb thiaj li muab rooj vag xauv rawv, muab nws xauv rawv khoo rawv nws nyob hauv tsev no. Yog tias tsam lawv tsis nyob los ib tug yuav tsum nyob hauv tsev no zov rawv nws xwb mas nws thiaj tsis khiav. Tab sis mas peb muab nws xauv li ntawd ces nim no nws kuj tsis khiav mus li ntawd lawm, tab sis mas nws ho ntseg qhov khiav mus lawm ces nws ho los pheej los muab ub muab no. Tej thaum tsis nyob qab saib ces nws kuj tawm mus tom tej, ces nws kuj mus nqa cov neeg zej zog no lawv tej khoom ub no coj los tso rau hauv tsev tso rau hauv txaj no. Ces ua nim tsis xav kom nws ua li ntawd, ib tsam tej zej tej zog no tej neeg ntxub ntxub tsis nyiam nws los yus nim tswj tsis tau kom nws txhob ua li ntawd. Tus me txiv xiam hlwb ces ua li tej laus hais, koj txawm muab nws tua los nws tuag, tso los nws dim xwb, nws ua tsis tau li cas. Thiab yav tas los tej thaum ces nws npais lus li no ib hmo ib hmo ib hmo, nws yeej hais lus tsis yog lus li, hais cov lus ces ua hais zoo nkaus hais cov lus mus rau dab sab xwb. Npais lus ib hmo ib hmo zaum li no ib hmo ib hmo, nws yeej tsis pw. Qhov nws yuag yuag thiab nws daj ntseg tag li no los twb vim yog qhov nws tsis pw hmo ntuj li os. Ces nruab hnub ces nws mam pw tsheej hnub tsheej hnub tsheej hnub. Es yuav noj ces koj mam tsa nws los noj, yog koj tsis tsa ces nws yeej tsis paub tshaib tsis paub sawv los nrhiav noj li lawm. Ho tej hmo ces nws kuj yws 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 ib tag hmo ces nws kuj pw tsaug zog ntsiag to thiab. Ho tej thaum ces nws kuj tseg qhov nws mas npais lus no nws tsis npais thiab. Tab sis tej thaum ces npais hav heev, ib hmo ib hmo ces peb yeej tsis zoo pw tsis zoo tsaug zog. Koj yeej hnov duj dheev los nthe nws tias kom nws txhob yws yws txhob npais lus es sawv daws yuav tsaug zog, ces nws ntsiag kiag ib pliag ces nws rov npais npaum qub. txawj li cas li os lawv lam muab yees me ntsis me ntsis piav me ntsis me ntsis li no rau nej sawv daws tau paub es tau saib kuv tus me nus ntxawg. Muaj caij no los kuv mam rov qab los yees yees rau nej saib os. Tej no ces tsis yog tias tsis hlub nws nim tsis cia nws pw lub txaj lub chaw zoo na. Peb yeej yuav lem yuav pam pua rau nws zoo zoo, yuav vij tsam kab rau nws zoo zoo tab sis mas nws ces nws txhob puab thiab nws tsis xiam lwj ces nws muab tej vij tsam dua ntuag tag, ho tej pam tej los nws muab yaws pov tseg tag, tej hauv ncoo tej los nws yeej muab pov tseg tag. Pw los yeej tsis paub hle khau li lawm ces nyob zoo nkaus tsis yog tus tib neeg li os lawv nim nyob zoo nkaus tus me tsiaj xwb. Es tej thaum ces nws ua tej yam txaus txaus npau taws, niam muab npau taws rau nws tej thaum ces xav ces niam hlub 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 nws tsis txawj tag. Yus nim xav tias zoo li no los muaj ib hnub twg tsis muaj nws kiag ntshe yus yuav tshuaj tshuaj tshuaj, ntshe yus yuav nco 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 nws, qhov yus tsis tau ua rau nws noj, tsis tau niaj hnub saib niaj hnub khoom nws li no lawm. Tau ua neeg nyob es tseem nyob li no los yuav rau sawv daws npau npau taws. Tab sis no es tau txog niaj hmo tsis los ua neeg os me ntxawg. Tsis paub mus nrog luag teb lub chaw zoo, tsis paub mus nrog luag ntsawg noj ntsawg hnav, tsis paub nrog luag ntshaw yam dab tsi. Yog zoo nkaus tus neeg tsis muaj hom phiaj, zoo nkaus tus neeg tsis paub lub neej tom ntej. Es nej ntsia nws nyob lub txaj lub chaw ces nws zoo nkaus ib tug me tub ntsuag no tsis muaj leej twg hlub. Tiam sis qhov twg ces nws xiam lwb lawm nws tsis nyiam txoj kev zoo, yuav khaub ncaws rau nws hnav los yeej tsis paub hnav. Yuav tau ib ce tshiab rau los tsis paub hnav, hnav lawm los tsis paub hle ntxhua. Twb yog da dej ces kuv niam yeej muab nws cab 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 mus nkaus cab tshis rau hauv dej thiaj li cab tau nws mus da dej ib zaug. Lub tej khaub ncaws los nim tsis paub ntxhua, tsis paub hais li os. Kuv lam tso me ntsis no rau nej saib xwb, nej cov saib nej pom los nej tsis txhob hais phem na, nej nrog kuv hlub nws. Es tsis muaj txiv lawm es tshuav kuv niam xwb. Tsis muaj txiv hlub. Nej yog saib pom no los nej yuav nrog kuv hlub nws. Txawm tias muaj qee leej qee tus lawv pom yus lub neej, pom yus tej me nus muag, tus ruam tus ntse, tus zoo li cas los muaj, es luag ntse ntse yus los kuv tseem cia siab, kuv tseem ntseeg hais tias tseem tshuav qee tus ntshe yuav pab hlub yus thiab, yuav pab hais ib lo lus zoo zoo txawj txawj rau peb cov me nus muag lub dag lub zog thiab os. Kuv ces kuv tsis txawj los saib kuv tus me nus lub txaj lub chaw thaum twg. Kuv los saib ces kuv yeej teem tau kua muag, kuv yeej quaj tas li xwb. No kuv tham nws, kuv saib nws ces kuv niam tu siab, kuv tso li no rau nej saib xwb na. Sawv daws pom ces txhob xav li cas os, nrog kuv hlub kuv tus me nus os.